Quadragintanis proximus fui, generationi huic, et dixis semper hierant corde, ipsi vera non conioverunt vias meas, quibus iuravi in ira mea, si introibunt in requiem meam. Venite, exultemus Domino. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Venite,
exultemus Domino, jubilemus Deo salutari nostra, preoccupemus faciem eius in confessione, et in psalmis jubilemus ei. Exultemus Domino, quoniam Deus magnus Dominus, et rex magnus super omnes Deus, quoniam non repellet Dominus plebem suam, quia in manu eius sunt omnes fines terrae, et altitudines montium ipse conspicit. Exultemus Domino, quoniam ipsius est mare, et ipse fecit illunt, et aridam funda verunt manus eius. Venite, adoremus, et procidamus ante Deum, ploremus coram Domino, qui fecit nos, quia ipse est Dominus Deus noster, nos autem populus eius, et oves Pascuae eius. Exultemus Domino, si vocem eius audieritis, nolite obdurare corda vestra, sicunt in exacerbationes secundum diem tentationis in deserto, ubi tentaverunt patres vestri, probaverunt et viderunt opera mea. Exultemus Domino, quadraginta proximus fui, generationi huic et dixis semper hierant corde, ipsi vera non conioverunt vias meas, quibus iuravi in ira mea.
et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Venite, exultemus Domino.
Exultemus Domino, jubilemus Deus salutari nostra, preoccupemus faciem eius in confessione, et in psalmis jubilemus ei. Venite, exultemus Domino, quoniam Deus magnus Dominus, et rex magnus super omnes Deus, quoniam non repellet Dominus plebem suam, quia in manu eius sunt omnes fines terrae, et altitudines montium ipse conspicit. Venite, exultemus Domino, quoniam ipsius est mare, et ipse fecit illunt, et aridam funda verunt manus eius. Venite, adoremus, et procidamus ante Deum, ploremus coram Domino, qui fecit nos, quia ipse est Dominus Deus noster, nos autem populus eius, et oves Pascuae eius. Venite, exultemus Domino. Hodie, si vocem eius audieritis, nolite obdurare corda vestra, sicunt in exacerbationes secundum diem tentationis in deserto, ubi tentaverunt patres vestri, probaverunt et viderunt opera mea. Venite,
quadraginta annis proximus fui, generationi huic et dixis semper hierant corde, ipsi vera non conioverunt vias meas, quibus iuravi in ira mea, si introibunt in requiem meam. Venite, exultemus Domino. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Venite,
exultemus Domino, jubilemus Deus salutari nostra, preoccupemus faciem eius in confessione, et in psalmis jubilemus ei. Exultemus Domino, quoniam Deus magnus Dominus, et rex magnus super omnes Deus, quoniam non repellet Dominus plebem suam, quia in manu eius sunt omnes fines terrae, et altitudines montium ipse conspicit. Exultemus Domino, quoniam ipsius est mare, et ipse fecit illunt, et aridam funda verunt manus eius. Venite, adoremus, et procidamus ante Deum, ploremus coram Domino, qui fecit nos, quia ipse est Dominus Deus noster, nos autem populus eius, et oves Pascuae eius. Exultemus Domino, si vocem eius audieritis, nolite obdurare corda vestra, sicunt in exacerbationes secundum diem tentationis in deserto, ubi tentaverunt patres vestri, probaverunt et viderunt opera mea. Exultemus Domino, quadraginta proximus fui, generationi huic et dixis semper hierant corde, ipsi vera non cognoverunt vias meas, quibus iuravi in ira mea.
et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in seculum.